Дами и господа, този поздрав е специјално направен од Митко Маистора и неговата жена Николина, специјално за Митко Маистора. За најдобрија златна панега, за Маистора. Оригинално Митко Маистора. Avela kaja gili taro Mitko Maistora, taj leskiri romni Nikalina, od zlatna panega pozdrav kerava me romeske. O Mitko Maistora, kaj si najdobrija majstor, zlatna panega, romalen mi familija, mastaren tumare, moste isi ma but bari familija. Kapa barav tumen, vali grmi, na Mitko Maistora, pak mu vrvi, eftino kupuva, eftino prodava, biknelo severna i južna Balgarija les. Isi baro alaf, Mitko Maistora, o najbaro andi zlanta panega. Eftino leo, eftino bikneo, sičko sam postignal, sam se izdignal. Ima žena, kašta, palat i najkrasivite deca. Vali grmi, na Majstora, pak mu vrvi, eftino kupuva, eftino prodava, biknelo severna i južna Balgarija. O Mitko Maistora. O Mitko Maistora. Ašunen so vakerel, našti peravena man, o Mitko Maistora. Me me romnija sam dumo, dumeste sam barele.